Нумай пулмасть 13 депутатран тӑракан Чӑваш Ен делегаци Крымра пулса курчӗ. Икӗ республика пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӗве алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Паян Крымпа Севастопольте пулса курнисем пӗлтерӗшлӗ ҫулҫӳреве пӗтӗмлетрӗҫ. Крым Раҫҫей йышне кӗрсессӗнех Чӑваш Ен инҫетри чӑвашсемпе туслӑ ҫыхӑну йӗркелеме пуҫланӑ. Крым предприятийӗсем Чӑваш Республикинчи пӗрлешӳсемпе ӗҫлеме пуҫланӑ. Экра, Бреслер тата Шупашкарти электроаппарат завочӗ Крыма электроэнергипе тивӗҫтерес ӗҫре тӑрӑшнӑ. Килӗштерсе ӗҫлеме саккун йышӑнакан органсем ик енлӗ алӑ пусса килнӗ килӗшӳ пулӑшать. Чӑваш наци конгресӗн ертӳҫи Николай Угаслов палӑртнӑ тӑрӑх, пӗрле ӗҫлеме пуҫланӑранпа Крымра чӑваш делегацийӗ йӗркеленнӗ. Сӑмах май, иртнӗ ҫул делегацисем тӑрӑшса ӗҫленипе Севастопольте чӑваш Акатуйне ирттернӗ. Унпа пӗрех инҫе ҫула тухнисем Севастополь чиккине нимӗҫсенчен сыхланӑ ҫар салтакӗсене асӑнса палӑк лартасси ҫинчен сӑмах пуҫарнӑ. Крымри влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем кӑмӑлланипе Чӑваш наци конгресӗ кӑҫал палӑк тума йышӑнакан скульптора тупса палӑртасшӑн та ӗҫе пикенесшӗн. Малалла экономика, политика ҫыхӑнӑвӗсене те ҫирӗплететпӗр, тесе палӑртрӗҫ пухӑва пуҫтарӑннисем.